Yehowa ndina dienda. Kumpala kuende kakuena mukuabu. Kunyima Bana kuende ba kakuena Nzambi, mukuabu. moyo wenu Kafukela. twakupetana kabidi lelu Bualu bua Yehowa. wa dia lumingu Lukombo wa kalowa. bua tuetu kutendelela Nzambi. Ayenda mu difuka. Dia lumingu dia makumi abidi ne esatu a ngondo muitanu. Tshieyemenu tshia bakengi. Kunudi nuikalangana bonso buenu, nudifile ne mioyo yenu ne misuka yenu kudi Nzambi bua ne tumutendele popamue. Nzambi wanyi wa ba misumba wa moyo mwene butumbi cikela mvundula maye dibondu jemema mujanye wanwapaluka jemema yepowa wa ba misumba tele jaku mpungi tatu bakokola bimba nanko bakokola bwa butumbi yepowa wa butumbi mbweba ninga munga utwimba mawejo wa Isalela twimbilayiza Tudifilayi, tuditumbishe kudi Nzambi, tutumbisha Nzambi wetu ne disanka mu kufila kua mitshima yetu kudi Nzambi. Nzambi wanyi wa ba misumba teleja kukwimba tatu Tumbisha Yehowa, tumbisha Yehowa, nuenu bifukibua bionso muinshi mua diulu ne diba. Wanganyi munga kungaya bukwapanu bwa kumbenga bambenga bo bwalu bweba tuluka wenda majunda kwimba senchipenyi tatu chakampa Yesu Masiya wamema kuwela mbobo mumasanga ne makenga yepowa mwanyu musambe balela walela feba nashaka mutuji bungu kitara wikala muntu ngakutumane mukanda waya kapesha tato yepowa wayisalela teleja kukwimba kwanye imba bivwekela munda walufuke nangenye walufukundila tatu walufukundila mamo wamema kushala nkenga ningadi walwa kusamba yepo wa butumbi mbweba wakwimbila ne kulomba. Eyo bana ba Nzambi, muntu akuamba lelu dia matu 23 a ngondo muitanu tudi kabidi badisangisha bua tuetu kutumbisha Nzambi mu kumulomba, mu kumuimbila ne mu kumvua kua diyi dia Nzambi. Mamanyisha etu atudi nawu lelu adi anu bua kunuvuluija bua se, nuvuluka bua kuikala kuibanya bantu bakuabu, ne panudi nutangila muabudi tshiala tshimana nutue bienu tshiala muaba au, bua bimueneke bua ne nudi nusanka bua mudimu utudi tuenza. Nunku bualu bukuabu nakusa kumanyisha mbua ne bantu ba bungi bakuamba ne Dia Lumingu dishale bakutata bikole bua bobu ku kubuela mu YouTube bamba bua ne mbakanga to kuakadi mena abidi mikala aluangana dina dia Charles ne dina dia Kapumbu nunku biakadi bienza bu ne tudi ne konti ibidi nunku tuakulu kumbusha konti mukuabu au ke bualu kayi misangu mikuabu bantu bakadi bikala li badiabone koku aku anyi badifundishe mena abu koku aku nunku tudi tumanyisha bua ne padi muntu musue kuya mpindieu udi anu uya mu YouTube ufunda Tshiluba Gospel nunku wela eh, kamanyinu anyi kuimana ufunda Muambi Kapumbu Mutamba Tshiluba Gospel virgule. Muambi Kapumbu Mutamba diba adi ndi mpatuka musangu umue nudi amu ne tshia kumvua mayisha au malu atuakadi basue kumanyishangana nenu bua lelu eu. Nunku butudi nabu mpindieu mbua tuetu kudifila mu kutendelela ne musambu wa bantu bonso udi nomba 45, musambu wa bantu bonso udi nomba 45. Nunku Eyo, tuasakidilayi kudi tungimba tuetu katuyi tupungila bua kunuela tuasakidila. Tungimba tua Chorale munene wa Kinshasa, Grande Chorale, bua misambu yabu idi itukuatshisha. Nunku katataka tuakufika tshikondo tshitudi mua kuela muena kulu lubila bua nyuma apueke munkatshi muetu, atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kumvua kua Diyi dia Nzambi, akangule mitshima yetu bua tuetu tumvue Diyi dia Nzambi. Tulombayi. Tatu Nzambi, Tatu wetu, Mufuki wa diulu ne wa buloba ne wa bintu bionso bidi bikalanganamu. Tudi bamanye bimpe bua ne dituku edi didi dituku dia tshijila didi bantu bonso pa buloba bikishe bua kukutumbisha mu kukuimbila kua misambu, mu kukulomba ne mu kumvua kua diyi diebe. Ke kayi tudi tukubikila bua ututumine nyuma webe ikale munkatshi muetu patudi bikala mu tshikondo etshi kumpala kuebe. Akangule mitshima ya bonso badi pabuipi ne badi kule, badi netu mu buobumue mu nyuma umue, bua bobo bateleje diyi edi ne diyi dipete munda muaba munda mua mitshima yabo. Tudi tukulomba ne disengelela nunku mu dina dia Kilisto Mukelenge wetu. Amen. Bana ba Nzambi, netubale mukanda wa Nzambi netubale diyi dia Nzambi mu mukanda wa Ezela. Mu mukanda wa Ezela utudi tubikila mu français ne Esdras, chapitre wende wa muanda mutekete mvese wa 26. Pashishe netuye kabidi mu mukanda wa Luka, lumu luimpe luakafundabu kudi Luka, chapitre 20 verse 25. Tutuanji kuya mu mukanda wa Esele, tudi tubala muntu yonso udi ubenga mua kutumikila mikenji ya Nzambi webe ne mikenji ya mukelenge bamulumbuluishe lubilu, bamupishe bua lufu anyi bua kumuipatabo mu buloba buandi anyi bua kumunyengabo bintu biandi anyi bua kumuelabo mu lukanu. Muntu yonso udi ubenga mua kutumikila mikenji ya Nzambi webe ne mikenji ya mukelenge bamulumbuluishe lubilu, bamupishe bua lufu anyi bua kumuipatabo mu buloba buandi anyi bua kumunyengabo bintu biandi anyi bua kumuelabo mu lukanu. Mu mukanda wa Lumu Luimpe luakafundabo kudi Luka, shapita 20 mvese 25, yeye wakabambila ne, Nupe Kaisa bintu bia Kaisa, nupe Nzambi bintu bia Nzambi. Yeye wakabambila ne, Nupe Kaisa bintu bia Kaisa, nupe Nzambi bintu bia Nzambi. Edi ndi dia Nzambi. Amen. On va essayer aussi de lire en français dans le livre d'Esdras, chapitre 7, verset 26. Qu'est-ce qu'on dit? Quiconque n'observera pas ponctuellement la loi de ton Dieu et la loi du roi sera condamné à la mort, au bannissement, à une amende ou à la prison. Quiconque n'observera pas ponctuellement la loi de ton Dieu et la loi du roi sera condamné à la mort, au bannissement, à une amende ou à la prison. Nous allons dans l'évangile selon Saint Luc 25. Alors il leur dit, rendez donc à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu. C'est la parole du Seigneur. Amen. Bana betu tuakumvua mu kubala kua mukanda wa Nzambi, nunku butudi nabu netuimbe kabidi musambu kumpala kua tuetu kumvua diyi dia Nzambi. Netumvue, netuimbe musambu mu musambu udi nomba makumi muanda mutekete ne nenayi musambu udi nomba muanda mutekete ne nayi netumvue musambu au. Mutubi wa ditalala mulami wetu. Eyo bana ba Nzambi, tudi amu ne bua kusakidila tungimba tuetu, tumutumbishe mu muakulu wetu. Tuakumvua kubala kua mukanda wa Nzambi. Tuakumvua kubala kua mukanda wa Nzambi. Mu mukanda wa Ezra, muntu yonso udi ubenga mua kutumikila mikenji ya Nzambi webe ne mikenji ya mukelenge, bamulumbuluishe lubilu, bamupishe lufu anyi bua kumuipatabo mu buloba buandi anyi bua kumunyengabo bintu biandi anyi bua kumuelabo mu lukanu. Edi ndi dia Nzambi. Edi ndi dia Nzambi. Di dietu menemene ditudi nadi lelu, mudimu wa bantu kudi balombodi ba ditunga diabo. Mu muakulu wa Mfalansa badi bamba ne, le devoir des citoyens envers leurs gouvernants. Mudimu wa bantu kudi balombodi ba ditunga diabo, le devoir des citoyens envers leurs gouvernants. Bana ba Nzambi, ndi ntamba kumvua misangu ya bungi nansha ku bisanji mmona bena Kongo badileja bu bantu badi basue ditunga diabu menemene. Bena Kongo basue ditunga diabo. Misangu ya bungi panakuame lelu eu tudi mua kuibanyana apa bualu kayi? Nangananga ndi mua kuamba ne patuakadi tutshidi balongi kwetu kuaka tuakadi ne dilesona dikuabo divu babikila dia mu Mfalansa bamba ne cours de civisme, dilesona dia bumuntu. Dilesono dia bumuntu buetu mu musoko, cours de civisme. Bakadi batuyisha mu Mfalansa badi bamba ne le cours de civisme. Ndi mua kuanji kuamba mu Mfalansa bua kumvua bua ne civisme au mene ntshinyi, bumuntu buetu mu musoko. En quoi consiste les cours de civisme? Le civisme désigne le respect, l'attachement et le dévouement du citoyen pour la collectivité dans laquelle il vit ou dans le pays auquel il vit ou dans le pays auquel il s'attache. Bumuntu buetu mu musoko budi mu tshinyi? Budi mu kutumikila kua mikenji, mu kunemeka kua mikenji ya ditunga ne malu a musoko, mushindu udi bantu mua kusomba, kudia ne kunua, mu kuenza kua midimu mimpe. Ebi bionso mbidibu babikila mu muakulu wa Mfalansa ne, civisme, bumuntu buetu mu musoko wetu. Nunku ebi si mbintu bidibu bavua batuyisha nabi mu tulasa ne balongi batshidi babiyila to ne katataka. Kadi ntu ngumvua bua ne, bukalenge buakashipita ku matuku mashale, bakanyangakaja bintu abi, bana kabavua kabidi balonga ku roi civisme wa bumuntu buetu munkatshi mua musoko, munkatshi mua ditunga dietu. Nunku lelu eu nyeye utudi tuamba ne civisme biblique. Bintu bionso bitudi tumona kakuena muaba udibi bishiya mu mukanda wa Nzambi. Ke bualu kayi nudi numona Esdra wamba ne, muntu yonso udi ubenga mua kutumikila mikenji ya Nzambi webe ne mikenji ya mukelenge bamulumbuluishe lubilu, bamupishe bua lufu anyi bua kumuipatabo mu buloba buandi anyi bua kunyengabo bintu biandi anyi bua kumuelabo mu lukanu anyi bua kumuelabo mu lukanu. Kadi patuaya mpindieu nganji kuamba kabidi bu mundi matuku angamba bua ne ndi ntamba kubala nangananga dilongesha dinene mukanda wa Theologie systematique mbua ne tuikala tukuatshishangana nenu. Badi bamba mu mualu ebu mu bualu bua Nzambi bamba ne c'est le devoir des citoyens de prier mudimu wetu anyi devoir des citoyens d'un pays mudimu wetu utudi nawu le devoir des citoyens de prier pour les gouvernants de leur pays mbua kulombela balombodi ba ditunga diabo Nzambi de les honorer ne mbua kubatumikila kubatumbisha kubumvuila de leur verser impot et autres dit mbua kala kufila milambu yetu ne bintu bikuabu bidi bikengela bua tuetu kufila bilondeshele mikenji ya ditunga. D'obeir à leur loi légitime, kutumikila mikenji yabo et d'etre soumis à leur autorité par motif de conscience, ne bua tuetu kutumikila mu bukokeshi buabo bilondeshele mikenji ne mu meji a bumuntu buetu. Nunku bikale nansha buenzevi buabu, leur infidelite ou leur difference de religion, nansha bikale bu bena kutendelela kua tshisumbu kampanda, tshisumbu kansangu, Kabiena bitupumbisha tuetu bu bena nkristo bua kutumikila bualu bua Nzambi udi uyisha bualu bua civisme, bualu bua bumuntu buetu munda mua musoko, munda mua ditunga dietu. Mudimu wa bantu kudi balombodi babu. Mudimu wetu ngua kubalombela Nzambi, de prier pour eux de les honorer bua kubatumikila, de leur verser d'impôts, kufila kua milambu. Bana betu, tudi tumona Esdra. Esdra eu muprofete wa Nzambi, kadi yeye wakapeta bukokeshi mukanda bua aye bua kuyisha bantu, enza muende monso bua bantu batumikile mikenji ya Nzambi ne batumikile bamfumu kabidi. Etshi ntshiakadi diyisha dinene diakapeshabu mudimu wakadi nawu Ezela munkatshi mua bana babo. Kadi tupinganayi bua tshinyi tutuambe bualu bua civisme? Mbualu mbudi kabidi Yesu Kilisto nkayenda mubuamba diba didibu balua bua kumuteta munda munda kudi Bafalese ne Basodoka bakadi bakeba muaba wa kumukuatshila. Badi balua ne kadi badi batuambila bua kufuta kua bitadi. Wewe udi biebe wamba munyi? Mumana kumanya meji abu, Udi ulomba bua ne udiku ne mpalata muaba eu nganyi? Mpala udi mu mpalata eu ngua Nzambi anyi ngua Kaisa? Badi bamba ne ngua Kaisa. E, nupe Nzambi bia Nzambi, nupe Kaisa bia Kaisa. Nunku tudi tumona lelu bena tshididi bakadi bangata bualu ebu nansha mu tshitupa kayi tshionso, padi ni mbana ba Nzambi ni mbena nkristo basue kuakula bua kubambila malu mabi adibu benza. Oh, bia Nzambi mbia Nzambi, nulekele bia Kaisa to. Katuena tulukulekele bantu katuyi tubambila malu mabi adibu benza padibu bakengesha bantu nansha. Yesu Kristo udi wamba bualu muaba eu mbua kufila kua bintu. Tudi bamanye bimpe tuetu badi mu matunga a ku babende kunoku nansha mu matunga onso, biwikala kuena mufila mulambu tshikondo tshidi bantu bafila milambu yabu, bikala mu tshikondo mu tshidimu tshijima kuakadi mufila, umanye ne udi ne buloko anyi ne bakupeshe tshibawu tshinene. Ndi mfila tshilejelu meme nkayanyi muaba eu. Tshikondo tshikuabu nakayi kutu bamanye bantu batu benza malu a a bitadi Meme mumane kufuta, kadi kuvua bikuabu bidi babikila ne taksi ya pa mutu, tshiakadi mumanye. Nunku bo bakabienza mushindu wakabienza tshianyi meme nakayi kufila bua tshiakadi mumanye. Kadi kunyima kua bikondo bakalua kumfutshisha tshibawu bualu bua nakapua muoyo bua kufila mikuabu ya pa mutu. Tangilayi mushindu utudi ne bua kutumikila. Nunku ki mudimu wa bantu ba ditunga kudi balombodi babu anyi kudi ditunga diabu. Mudimu wetu, bualu netuambe kadi diyi ditudi tumvua muaba eu ndiyi kayi? Diyi dituna mudimu wetu, tudi tuamba bimpe ne mu dilongesha dinene badi bamba ne, mudimu wetu c'est le devoir du citoyen, c'est le devoir de prier. Mudimu wetu ngua kulombela balombodi betu, de les honorer, kubumvuila, de leur verser impot et autres dit kufila milambu yetu. Tudi tumona kuetu kuaka bantu bavua benda mishinga badi balua ne bintu baye kusumba kukuabo. Padibu balua kabena bafuta bitadi, badi bakosa mishiku kudi bantu badi ku, ku mikalu, nunku bapanga kufila bitadi bia mbulamatedi. Kadi nebafuta bena mudimu mushindu kayi? Nebalongolola njila mushindu kayi? Nebalongolola bisalu mushindu kayi? Bantu nebikala ne ditu ne disanka mushindu kayi bikala kanuena nufuta bitadi bienu? Ki bualu kayi ba, bulombodi balombodi budibu nabu mbua kumona bantu bu nunku kubakuata kubela mu maloko. Mukanda wa Nzambi udi wamba, ki meme kapu udi wamba nansha. Nunku civisme utu tumona mu tulasa, mushindu wa kutumikila ditunga dietu to ne mukanda wa Nzambi udi wamba padi Yesu wamba, bualu wakamanya bua ne bobu bena Yuda pakalua kudi Kristo mbua kumuteta munda ne tuetu katuena bamanye bukalenge bua bena Lomo nansha. Kadi mpindie tuyayi tumutete munda bua ne yeye muambe ne to kanuena mua kulambula Kaisa, nunku tuyi kumufunda ne muntu eu ulualua utombosha bantu. Yeye udi ubatangila talala wamba bua ne mpala tayi mpala wanganyi udipu obu badi bamba ne mpala udipu ngua Kaisa, nupa Nzambi bia Nzambi, Kaisa bia Kaisa. Nunku diyi dietu lelu didi anu bua ne tutumikile bu bena ditunga butudi nabu bua kutumikila mikenji, kufila bitadi bietu, kulombela balombodi ba ditunga dietu, kubumvuila. Nunku tuetu katuena mua kulonda bua ne wa kampanda wa kuenza bualu kansanga, meme tshiena ndu kufila. Yeye udi kayi muenzawu mbulamatadi, ba balumbuluishi nebangate bukokeshi buende. Tudi tumona bakuabu lelu eu bayayi babalumbuluisha bua bintu biakibabu, badi ntshia kubuela mu buloko. Ki meme udi wamba, mukanda wa Nzambi udi wamba. Bia Nzambi mbia Nzambi. Yesu udi wamba ne, nupa Nzambi bia Nzambi. Bia Nzambi mbio bia dikumi, mbia buatshia buatshia binualalu kufila kudi Nzambi. Kadi bia Kaisa bidi bitadi bitudi ne bua kufuta. Patudi katuena tufuta, umanye ne, udi utontolola ku mikenji ya Nzambi, bualu yeye udi wamba ne, bantu bu nunku mbimpe balumbuluishibue, babuele nansha mu maloko. Mudimu wa bantu kudi balombodi ba ditunga, mudimu wetu, bumuntu buetu bua ditunga dietu anyi bua miaba kayi yonso itudi tuikalangana, butudi nabu mbua kutumikila. Tudi tumona bantu mudimu udibu nabu ngua kupenda bakalenga, mudimu udi nabu ngua kupenda balombodi. Nansha patudi tuamba ne batontolodi tudi nabu miaba yonso mu makalenga onso, kanuenaku bua kutontolola mu malu onso. Nansha mukalenge wenze bualu buimpe bunudi nabu amu nutontolola, binuamona bantu bu naku mbena tshimbambila. Bantu badi baluisha ditunga, bantu badi baluisha balombodi, bantu badi kabayi basue bua ditunga diya kumpala, bantu bu nanku badi ne tshia kulumbuluishiwa ne kubela mu maloko. Mukanda wa Nzambi udi wamba nunku. Diyi edi lualu kutudi bua tshinyi mu tshikondo etshi? Diyi didi dilua kutudi mbua kutusonsola, mbua patuakadi balale tulu tumanye ndo mudimu wetu wa bumuntu. Muntu yonso udi ne tshia kudifila ku malu a musoko wabu, bu mutudi tuamba ne bumuntu buetu bua mu musoko, les devoirs d'un citoyen pour leur patrie. Tudi ne tshia kudifila. Ke bualu kayi nunumvua bena Yuda badi badisobe. Muena Yuda udi usanka bua kuikala muena Yuda, udi ne disanka dia kuikalangana muena Yuda. Tuetu bena Kongo tudi ne disanka patudi tudi muena Kongo, kadi tutumikilayi mikenji ne kutumikila balombodi ne malu onso adi mafundibue bua mikenji yetu. Edi ndiyi dietu dituakadi nadi dia kulombela balombodi betu Nzambi bikondo bionso. Ke tshidibu babikila ne patriotisme, bumuntu buetu bua ditunga dietu. Bana ba Nzambi, nudifile bualu bua Nzambi udi wanyisha malu bu nunku kabidi. Diye ditusankishe lelu too ne tshiendelele mu dina dia Kilisto Mukelenge wetu. Amen. Butudi nabu mbua kulomba Nzambi. Tulombayi. Tatu Nzambi Mukelenge wetu, tudi kumpala kuebe lelu. Tuasakidila bualu bua wakutuyisha diyi diebe, mushindu wa mudimu wetu munkatshi mua balombodi betu, mushindu utudi mua kutumikila kubalombela Nzambi ne mushindu utudi mua kufila bitadi bietu kudi Nzambi. Yesu udi utusonsola tupa Nzambi bia Nzambi bia Kaisa bia Kaisa. Nunku muena Nkristo mulelela ngudi utumikila mikenji ya ditunga, ufila bitadi, ulombela balombodi bende Nzambi ne ulombela bana babo ba mu Kilisto nansha bana babo bonso ba ditunga Nzambi bua Nzambi alame ditunga, ditunga diye kumpala. Tuasakidila bua wewe kutuyisha. Tutushiya mulombodi wa ditunga mfumu wetu munda mua tshianza tshiebe. Umupe lungenyi ne meji, tumene mu njila yonso idi wenda udi ne bena lukuna. Kadi tshianza tshiebe tshidi tshikala kudiyi Bualu bua wewe udi wamba ne, Kakuena muntu udi unyenga tshintu tshikale munda mua tshianza tshianyi. Wewe udi Nzambi wende. Tutulombele bena diku diende, tulombela bena Kongo bonso, tulombele bambi ba Nzambi bonso badi badifila mu bualu bua ditunga dietu. Nangananga tutulombela kabidi bena ku esete badi tupia tutuka, bantu kaba bamanye kudibu mua kuya, kadi wewe Nzambi wetu udi mulami wabu. Tulombele bana ba nshi ne bakaji ba mu lufuila, ikala Nzambi wabu ne bambi ba Nzambi kabidi. Tuasakidila Tatu, itabuje kulomba kuetu ne dibenesha ne kudipuekesha kua mitshima yetu. Katataka kudi yeye udi manye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua nuenu kuimana kumpala kua butumbi buandi ne disanka dinene kanuyi tshilema, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame, anusankishe. Nunku netu netumvue kabidi musambu wetu wa kukanga nawu mudi tshilele tshietu. Tumvue musambu wetu wa kukanga nawu Nzambi wetu. Eu udi musambu uvua bankambua basamuna nawu Yehowa, bamupa mena a makumbu, amba ne, Tshipepele wankudimuna biseki, bunda katula ba madiba, mayi wakapanga njila nansha butuku luayi, mayi tshiosha ndimba, bitotshi mu mayi bishala bifika. Kapia nshikisha bionso, musasa wa mesu nkama, kashama wadienda ditu.